Salvete plurimum! Nomen mihi est Magister Craft. Hodie vobis de Aegypto narrare velim. Aegyptus magni momenti fuit Romanis, et fortasse maximi momenti Augusto. Ubi est Aegyptus? Olim Aegyptus dicebatur urbs Asiae esse. Postea urbs Africae. Aegyptus invenitur inter Carthaginem et Arabiam. Ad septentrionem Aegypti, iuxta mare nostrum, erat urbs notissima Alexandreia, ab Alexandro Magno condita. Si vis ad Alexandreiam navigare, primum videbis Paron. Paron lumen navibus praebebat. Alexandreia urbs magna fuit. Hic Cleopatra Septima Philopator habitabat. Aegyptus a regibus regnabatur. Apud Aegyptios nomen regum fuit Pharao. Ergo Cleopatra non regina, sed Pharao Aegypti fuit. Tandem Alexandreiae fuit Bibliotheca Alexandrina. In Aegypto non modo fuit Alexandreia, sed alia fuerunt. Primum per Nilum usque ad pyramides est navigandum. Pyramides fuerunt sepulchra pharaonum. Iuxta pyramides fuit etiam Sphinx, caput hominis, corpus leonis. Ut Romani, Aegyptii multos deos colebant. Ergo multa templa deis dedicata fuerunt. Cur Aegyptus maximi momenti Augusto fuit? Prima causa: olim Augustus dixit, "Aegyptum imperio populi Romani adieci." In proelio navali ad Actium, Augustus Marcum Antonium et Cleopatram vicit. Hoc significat Augustum, id est Romam, vicisse Cleopatram, id est Aegyptum. Itaque Augustus volebat auctoritatem suam populo Romano nuntiare. Secunda causa: Aegyptus multum frumenti habebat. Frumentum Aegyptium multos Romanos alebat. Sine frumento Aegyptio multi Romani commesse non possent. Qui Augustus Aegyptum imperio populi Romani adiecit, Romani commesse poterant. Tertia causa: aetate Augusti et ante aetatem Augusti multi Romani iam deos Aegyptios colebant. Isis et Serapis fuerunt duo dei Aegypti qui saepe colebantur. Augustus populo Romano placere volebat. Ergo populo Romano cultum deorum Aegyptiorum permisit Romae. Aegypto capta, Augustus potuit auctoritatem suam nuntiare et populum Romanum satisfacere frumento et cultu deorum Aegyptiorum. Quae in parte urbis Romae videntur res Aegyptiae? In aetate Augustea picturae Aegyptiae inveniebantur in domibus templisque Romanorum. Augustus ipse obeliscos in Romam portavit. Obeliscus structura longa est. Ab initio latus est tum tenuior fit. In summo obelisco pyramis est. Hic obeliscus solaris est. Olim fuerat obeliscus Psammetichi Secundi. Tum gnomon solari Augusti in Campo Martio factus est. Augustus alium obeliscum in Romam portavit. Obeliscus sculptus erat tempore regum Ramsis Secundi et Merenptah. Tum obeliscus in Circo Maximo erectus est. Post montem Aventinum in via Ostiensi sumus. Ante nos pyramis est. Ut faciebant pharaones Aegypti, Gaius Cestius sibi sepulchrum forma pyramidis fecit. Fuerunt quoque aedificia quae ad cultum deorum Aegyptiorum pertinuerunt. Fuit ara Isica Capitolina. Hic Romani sacrificium Isidi facere solebant. Augustus olim Romam in regiones 14 divisit. Regio tertia Isis et Serapis appellabatur. Nomen ita habuit quia in regione fuit templum vel spatium sacrum, in quo Isis et Serapis colebantur. In Campo Martio duo templa Aegyptia fuerunt. Fuerunt Iseum Campense et Serapeum. Etsi duo templa sunt, haec templa in eodem aedificio sunt. Haec pars Serapidis est. Tum pars Isidis. Ad summam vidistis Aegyptum tam maximi momenti Romanis fuisse, ut Romani res Aegyptias Romae aedificaverint. Augustus cultum deorum Aegyptiorum Romae permiserit et interdum Augustus ipse vestimenta Aegyptia indoens depictus sit. Valete.